الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Chers frères, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou pe kontign zwir faver Allah subhanahu wa ta'ala par touzour an bonn sante e vivan lor so later, ki nou pe ankor zwir lemwa de Ramadan, kot finn ariv setiem roza. Vreman, se enn gran faver e enn ki malin e intelizan, li pou profite e li pou kontign fer zefor pou profite dan bann zour ki reste. Kan sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala fer konn verite la, أياما معدودات, bann zour ki ena dan lemwa Ramadan, li kontab, vedir nou kapav kont li, kot li fasil e nou kone ki li limite. Enn ki intelizan, li pou toultan profite avek sa bann zour ki reste la. Nou size pou azordi, inshallah, li touzour lor manier, karakter enn mizilman, enn mu'min, e nou finn deza fini etidie konsernan at-tawadu', imilite. Nou'nn deza osi explik lor as-sidq, koz vre. E pou azordi, inshallah, se enn karakter, se enn bon manier ki pa demann pou met lame dan pos, ni pou fer gran zefor, sof ki enn dimoun li bizin travay sa kiksoz ki nou apel dan so lekor, leker. Si sa leker la, li'nn reysi travay li, kouma bann lezot hadith fer mansion, si dan to lekor leker la li bon, tou pou bon. Si dan to lekor leker la li abime, to pa'nn donn li nouritir ki bizin, tou manm lekor li abime, li gate. E sa manier la, kan nou get bann ahadith ki bann sahaba rakonte konsernan sa bon manier la, nou trouv li konpletman dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ziska ki nivo ki li vinn enn parmi bann rekonpans kan nou inplimant sa bon manier la. Li sifi pou dimoun la zis fer, get mo figir. Hein? Donk, ki nou pe koze? Exakteman. Souriye. Souriye. Avan ki nou get parol Allah subhanahu wa ta'ala ek parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn parmi bann, pa enn, plizier bann dokter ki finn fer lexperyans konsernan souriye. Vreman, ou pou trouv li, parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kot li dir, enn sourir vizavi to frer, se enn sadaqa. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, pou montre valer enn bon aksion, kan to kapav fer li, li dir, si ena enn plant dan to lame e pankor ariv Qiyama, presipite pou plant li. Kifer? Si ena enn plant dan to lame, pankor ariv Qiyama, fer vit pou plant li. Kifer? Abe, kan lamor arive, ki arive? Rekonpans. Mem atraver enn plant ki to pou gagn rekonpans, kan dimoun pe profite ar sa, kan zanimo pe profite ar sa, pa neglize, pa retarde, ale fer vit. Ki pe rode? Enn bon aksion. Nou ti get enn ayat Koran ki finn pase lor nou kot Allah subhanahu wa ta'ala fer kone kot sertin bann dimoun dir avek Allah, "Retourn nou, رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت." Afin ki mo fer enn bon aksion de seki mo finn neglize, mo'nn pares, mo'nn vinn ignoran, mo'nn bliye lobzektif ki mo ena lor later, alor mo pa kas latet. Allah, retourn mwa pou mo fer enn bon aksion. Isi, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou konn sourir dan vizaz to frer enn bon aksion, enn sadaqa. Bann dokter, enn parmi ki apel Anand Chockalingam, dan Liniversite de Missouri Healthcare, li dir avek so bann pasian, riye. Li dir li, si dan enn zour, to ena pou riye 20 er-d-tan, pardon, dan 1 er-d-tan, si to kapav riye 20 fwa, riye. Kifer? Bref, li long, parski dan to lekor ena sertenn bann kiksoz ki amenn ver stres kan to tro pran traka. Li mont to adrenalinn, li larg kortizonn, sa amenn ver bann blokaz, e samem ki fer twa gagn stroke. Alor, riye, li enn baryer pou anpes sa bann adrenalinn, kortizonn, li kas sa stroke la. Alor, si to kapav riye 20 kout dan 1 er-d-tan, dokter la dir sa, si to kapav riye 20 kout dan 1 er-d-tan, fer li. Nou profet pa'nn al lor ban liniversite. Ki li'nn gagne li? إن هو إلا وحي يوحى. وما ينطق عن الهوى. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa koz par so pasion. Allah Taala ki inspir li pou dir bann parol. Li, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, enn sourir dan vizaz to frer, enn sadaqa. Nou pou get lezot bienfe ankor la. Isi, dokter Chockalingam ki li dir, 20 fwa si to kapav riye dan 1 er-d-tan, bate bay. Sa li kas stres. Li kas stres. E kan nou get enn parmi bann fotograf ki apel Kendra Martin, li dir, pou mo foto paret zoli, hein? Pou mo foto paret zoli, genuine, ki bizin fer? Fo. CH, hein? Ki bizin dir? Say cheese. Kan to dir cheese, vedir to 42 ledan deor. Kan to 42 ledan deor, to pe riye. Kan to riye, li paret genuine, mo foto vinn zoli. Dokter pe dir riye, si to kapav 20 fwa par ler-d-tan, fer li, li kas stres. Fotograf laba pe dir, kan li riye, so foto paret genuine. E isi, nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki dir, enn sourir dan vizaz to frer, se enn sadaqa. Kan nou get enn Ansari, enn Ansari, se enn abitan de Madina, ki apel Jadid ibn Abdillah al-Bajali. Li dir, a sak fwa ki mo ti pe vinn masjid, a sak fwa ki mo ti pe vinn masjid, ou mo ti pe rann vizit le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pena enn fwa dan sa bann zour la, sof ki mo finn trouv li pe souriye. Ki kalite dimoun, ki kalite karakteristik ti ena dan li? Pourtan, li ti ena traka so oummat. Pourtan, ti dan moman de lager, mem dan batay de Hunain. Mazine, sab pou pas anba likou la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inplimant lasourir lor so figir pou ki bann sahaba trouv sa bote ki ena lor li la. Enn lot sahabi ki apel Abdullah ibn Harith, touzour enn Ansari, li dir, zame mo finn trouv enn kikenn ki riye sa kantite la ki le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, toultan ti ena sourir lor so figir. E si nou konpar li azordi, nou gagn bann dimoun ki aster pe koumans aprann larelizion oubien enn dimoun ki relizie. Kan ou get so figir, mo pa kone dan ki din ena sa, akoz ki so labarb pli long ki pou mwa, oubien lakoz li pli fer namaz, ena tas namaz lor so fron, plis ki mwa. Kan ou get so figir, li zis ena pou fer Mike Tyson avek ou. Bouf dan ou figir. Boxer. Me bay, nou din pa ansegn sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dimoun ki enn model parfe pou nou, li ti toultan souriye. Li ti toultan souriye, ziska personn pa'nn trouve zame ena enn figir boxer ar li. Me twa ki din to'nn aprann, Kot trouv twa? Lakoz mo pa al dan twa, akoz mo pa swiv mem tarikat ki to fer, alor to vinn fer boxe ar mwa oubien to figir vinn bilin-bilong? Dan ki din ena sa? E kan nou get bann savan, parmi ena Ibnul Mubarak, li donn definision lamazi ki permisib. Lamazi, mazik. Nou kone mazik haram. Ibnul Mubarak li dir, mazik ki gagn drwa fer. Ki mazik sa? Hein, pa bizin lor lakrwaze non, sa. Ki mazik? Sourir. Ki fer? Ki fer? Parski bann savan explike dir, kan ou pe souriye, li ena enn lefe direk lor ou leker. Sa laenn ki ti ena la, sa rankinn ki ti ena la, sa distans ki ti ena la, sa ki kan mwa mo pa konn twa, to pa konn mwa, to nouvo pou mwa, li rapros enn dimoun zis atraver enn sourir. Atansion bann zenes ou bann zenn fi. Nou pa pe dir ou riye toultan, ou a dire pou, kouma nou dir, pou met dialog, hein. Sa enn riye la, li pa bon. Nou pou explike ki riye ki permisib dapre Lislam e ki riye ki pa gagn drwa. Parski souriye bizin ena lor ou figir. Li rekomande, li enn sadaqa, li enn ibadat, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer li e li finn rekomann pou fer li. Donk, sourir, se enn mazi permisib. Atraver enn sourir, ou kapav rezoud boukou problem. Atraver enn sourir, ou rapros avek enn dimoun. E esey imazine ou, ou leve dan ou lakaz lematin, ou fini lir ou dwa lev dormi, kan ou vir kote drwat oubien ou vir kote gos, ou trouv ou lamwatie avek ou, ou lamwatie se kwa? Hein, sa. Ou madam, ou partner, kaporal, serzan, ou trouv ou lamwatie avek ou, ki ou fer? Ou souriye. Sa souriye la, mem ki li ti boude, nou kone dan karakteristik madam, moody inpe, level la, li monte, li desann, li monte, li desann, me sa souriye la, li fini regle tou problem. E petet sa sourir ki ou pou done la, sinserman, olie ki ou ti pou gagn dipin, diber, fromaz, ki ou gagne? Ou gagn gato pima, ou gagn gato brinzel lor la. Souriye. E kan ou pe fer li, atann rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. E kan bann sahaba donn deskripsion apropo Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zot dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم بساما ضاحكا. Ena diferans ant ibtisam avek dahik. Ibtisam ve dir souriye. Dahik, enn tipe plis. Kot la, kan ou pe riye, ou ledan kapav paret, me pa bann riye, la vwala nou dir li, bann riye ki haram, pa gagn drwa, se enn riye ki ou trouv dimoun la, li pena kontrol lor limem. Li riye ziska ki son pe sorti dan so trip, dan so vant, li pe monte. E li lev lavwa kan li pe riye. Sa enn riye la, li pa amenn rekonpans. Li pa amenn dibien. Li amenn zis kiksoz ki Allah pa kontan ek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ansegne. Right? Sa la li kondanab. E Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, لا تحقرن من المعروف شيئا. Napa pran enn ti kiksoz, kouma dir, pena linportans. Kan to get, mo bizin fer la. Mo pe rantre dan masjid sa, enn sourir. To pe panse, be, ki li kapav fer sa sourir la? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, لا تحقرن. Pa pran sa kouma enn zafer tipti. Pena okenn valer. Kan sertennman, mazinn parol ki bann dimoun finn dir, retourn nou lor later pou fer enn bon aksion, kar sourir se enn bon aksion e se enn sadaqa. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, تبسمك في وجه أخيك صدقة. Sourir dan vizaz to frer, se enn sadaqa. E ou pou trouve tan ki enn dimoun li devlop sa sourir la dan li, so leker li vinn pli mou e li get along, li pli abitie avek lezot dimoun ankor, sa li devlop boukou fraternite e li rezoud boukou problem. Esey li ou pou trouve. A ki nivo, si nou inplemant sa hadith la, lematin ou leve zis ou souri avek ou lamwatie, mood bon. Ou trouv ou garson, ou souriye. E papa, so mood bon zordi. Korek. Malgre ki enn mu'min ki pe viv lor dounia, e pena enn parmi nou ki pe asize isi, mo redir li, pena enn parmi nou, inkli mwa osi, ki nou pe asize isi dan masjid, sof ki sakenn parmi nou ena enn problem, ena enn kiksoz ki fatig so latet, ena enn kiksoz ki pe minn so lavi, ena enn taklif lor dunia, ena enn problem ki li pe fer fas. Si ou dir mwa non, alor sa hadith kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ye hi hai dunya prizon. Ad-dunya sijnul mu'min. Sa dunya ki nou pe viv la, enn prizon pou enn mu'min, wa jannatul kafir. E li enn paradi pou bann non-mizilman. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer li ase kler pou nou konpran, dan enn prizon, nou pa gagn tou avek fasilite. E kan nou get lezot hadith ki Leprofet dir, "Ajaban li amril muslim", etranz pou enn mizilman, se ki tou seki pase, li dir, "Alhamdulillah." Enn lebien finn ariv a li, li remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Enn kiksoz, difikilte, problem, taklif finn ariv dan so lavi, sa osi li dir, "Alhamdulillah." Petet li pa'nn gagn pli dir ki sa, li remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, par lasourir, kan ou inplimant sa dan ou, tou otour ou, dimoun inflianse. Ou rant dan travay, ou sourir. Dimoun pou kapav dir, "E, sa bay la, toultan mo trouv li sourir, zame li ena problem. Koumsa so madam viv bien ar li, koumsa li pena okenn taklif." Atraver sourir, ou inplimant boukou pozitivite dan ou e otour de ou. Hadith ki trouv dan Tirmidhi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba dir, souvan Leprofet ti pe riye, e so riye, se enn tabassum, enn sourir, kot nou dir taler la, li pa tir okenn lavwa andeor, e Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti toultan res dan sa mood la, li ti fer so bann konpagnon res dan sa mood la. E nou trouv li ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam zame li finn riye dan enn fason kot so ledan oubien lavwa ti pe sorti depi dan so vant. Zame e zame. Sa prinsip Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E ou pou trouv li, ou pou trouv li kan, a ki nivo li inflianse, hein? Ou ansam ek bann kamarad dan enn lasam oubien ou pe kas enn poz deor, zot tou inn fer enn job, pe riye. Enn dimoun pe vini. Ki premie kiksoz ki li fer? Fo. Pa. Soule? Fouye? Mo pa'nn konpran. Ah. Kan nou trouv enn group dimoun pe souriye, pe ririye, otomatik, kouma ou vini, ou pe zwenn group la, otomatik sa, ou figir net. Ki arive? To pa pou vini figir bokser, hey, non. Otomatik, li inflians twa. E to pou trouve ankor li kontazie sa, riye. Kouma to riye enn kout, li riye laba. Otomatik. Koumsa, sourir, li ena linflians pozitif ki li fer lezot dimoun osi riye. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann apre Fajar, apre ki li fer Salatul Fajr, li ti pe asize dan masjid, ti ena bann lezot sahaba ansam ki ti avek li, bannla ti ena enn labitid pou rakont enn tipe bann joke, bann parol, bann poem konsernan jahiliya. Right? Ziska Omar radiyallahu anhu, li dir, mo ti pe fer, mo ti pe konstrir idol, aranz idol avek enn matier ki kapav manze, apre mo manz idol la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe tann sa, li ti pe souriye. Donk, vwala, nou trouv ankor bann instans kot Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ena sa bon kalite la, li ti pe riye. E koumsa, plizier fwa ankor, bann sahaba, apre Salatul Fajr, zot ti pe rakont bann kiksoz e Leprofet ti pe ekoute, e anmemtan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe souriye. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer bann joke, ki nou apel dan term angle, a joke, savedir met dialog. Me selman enn kiksoz ki nou bizin konpran bien, ser frer, se sa pa bann dialog ki zordi zour mete, bann dimoun mete dan kwin lari oubien lor Facebook, non. Kot dan dialog la, ena zis mansonz, oubien ena zis pou fer gagn riye. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan dialog oubien joke ki li pe mete, ena zis seki vre. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, limem li dir, mo dir bann parol ki vre, me selman mo arab, nou servi li, natirelman, kouma ou tradir arab, ou fer vinn dan kreol oubien angle, li perdi so pwa. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, teknikman, li dir bann parol ki vre, sof mo an arab ki ena lot meaning. Kom par exanp, enn fwa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe sorti pou li al salat, enn vie madam pe rantre. Li dir, "Ya Rasoulullah, eski enn dimoun kouma mwa pou rant dan paradi? Fer dwa ki mo rant dan paradi." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Vie dimoun kouma ou pa rantre dan paradi." Sa vie madam la finn koumans plere, trakase, "Pi kifer mo pa pou rant dan paradi?" Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam gagn tan retourne. Aisha dir, "Ya Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki ou finn dir li koumsa pou li pe plere, li pe trakase?" Li dir li, "Abe, mo'nn dir li, vie dimoun koumsa pa pou rantre dan paradi. Kifer?" Ah. To pou zenn dan paradi. To pou dan enn laz ki full zenes. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li bien dir madam la. Li dir li, "Non, dimoun vie koumsa, dan sa laz la, pa pou rantre dan paradi. Ou pou rantre dan paradi, me selman ou pou zenes, zenn." Enn joke, me selman li vre. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer sa bann kiksoz la, touzour pou inplimant sourir, happiness, lagete dan vizaz enn prosin. Enn lot lexanp ankor, enn fwa, enn sahabiya, li dir ek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Mwa avek mo misie pe invit ou pou vinn manze kot mwa." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Ha, be to misie la, kisannla? Samem ki ena blan blan dan so lizie la la?" Apel sa bayad fil ayn. Enn blan blan dan lizie. Madam la, sahabi la, dir, "Non, pa mo misie sa la." Li dir, "Wi, samem sa ki ena blan blan dan so lizie la." Li dir, "Non, pa mo misie sa." Li dir li, "Ya amatallah, o serviter d'Allah, o sahabiya, eski pa tou dimoun ki ena blan blan dan zot lizie?" Li pe panse ki pe tir defo lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn konfonn avek enn lot misie. Li dir li, "Non, be pa tou dimoun, mo pe dir sa zis pou met happiness dan ou figir, dan ou vizaz. Se tou dimoun dan zot lizie ena blan blan. Ena dimoun zot blan, apart nwar la, eski kouler ver, grena? Non, tou blan la res blan. Ena ki dimoun ki lot kouler." E sa enn sistem oubien enn fason ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn servi pou ki, kouma nou dir, badine, fer enn joke. Enn lot joke ankor ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Enn fwa, enn dimoun vinn get li, dir li ena pou al dan enn expedision. Li pe rod enn samo. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Mo ena zis dan term arab, kouma nou apel enn ti sat?" Hein? Saton. Kouma nou apel enn ti bef? Vo. Kouma nou apel enn ti mouton? Hein? Be? Ale, brebi oubien agno, nou konn li ti laz. Me kouma nou apel enn ti samo? Bann ki konn arab pou konn li, garson, kouma nou dir? Kouma nou dir garson an arab? Walad. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan term arab, apel sa, enn ti samo, apel li waladu naqa. Naqa, se samo. Li dir avek sa dimoun ki pe rod enn mouton avek enn samo avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou li an vwayaz. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo dir li, "Mo ena zis enn waladu naqa, enn ti mouton." Sa expresion la, get sa badinaz la, sa expresion la pe montre kwa? Li dir, "Abe, ya Rasoulullah, ki mo pou fer avek enn ti samo? Kouma mo pou kamo?" Li dir li, "Non, abe, tou ti samo pena enn mama, pena enn paran." Li pe mean gran la, kan li pe dir li, "Mo ena enn ti samo." Vedir, kouma nou dir, tou zanfan dimoun, li pena enn mama, enn papa. Mo mama, mo papa, pena enn mama, enn papa. Li ale mem koumsa. Se sa stil la ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe rod badinn dan sa fason la avek sa dimoun la pou fer li konpran ki, non, ena enn samo, me selman li servi lemo waladun naqa pou dimoun la, li trouv li dan enn sitiasion, be ki li pe rod dir, be mo pa pou kapav servi sa, zis pou infiltre oubien pou badinn avek li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, waladun naqa. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, nou terminn lor la, ena ankor lexanp. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, ti ena enn bedwin ki ti apel Zahir. Zahir, sak kot li vini, li donn Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam enn kado. A sak fwa pou li kre sa fraternite la, li vini, li ofer Leprofet enn kado. Enn fwa, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe rant dan bazar, li trouv Zahir, sa bedwin la, ki abitie donn li bann item, bann kado la, li trouv li dan zardin, dan bazar, pe vann bann item. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pas alaryer Zahir. Li trap li alaryer. Li lev li lao. Li dir li, "Mo ena enn serviter, enn abd. Kisannla ki pou aste? Mo ena enn serviter, kisannla ki pou aste?" Li dir, "Kisannla sa?" E li panike. Li dir, "Mo pa enn abd, mwa." Dan term abd, dan arab, ena de meaning. Abdullah, serviter d'Allah. Enn lot meaning pou abd, se esklav. Li dir, "Mo pa enn esklav, mwa. Mo pa enn esklav, mwa." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li poz li anba, li dir li, "Ya Zahir, mo pe dir twa, to enn esklav opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, to enn Abdullah." Li dir, "Mo pena okenn valer, mwa." Li dir, "Non, dan lizie Allah subhanahu wa ta'ala, to ena boukou valer." Get kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti bien, kouma nou dir dan term angle, cheerful, bien met lazwa dan dimoun, a sa nivo la. Enn dernie, nou terminn lor la. Enn fwa, ti ena enn bedwin ki, dan bazar, li'nn pas kot enn lot sahaba ki pe vann bann item. Li vini, li pran enn item, de item, trwa item, li dir, "Eh, al pran kas ek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Kalite toupe sa? Kouma nou dir dan term kreol la. To rant dan bazar, to vini, to aste seki bizin, apre li dir, "Eh, pran kas ek mwa apre." Li dir avek sa dimoun la, "Mo pran sa, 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 al get Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, al pran kas ar li." Marsan la ale, fini. Li vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasulallah, mo pran kas." Li dir, "Pou ki zafer?" Li dir, "Sa bedwin la, inn vini, inn pran de, trwa item, inn dir mwa, mo pran kas ar twa." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam souriye, answit li tir kas, li done. Se sa Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Toultan ti ena sa sourir la lor so vizaz. Alor, nou pou dir nou fer joke, nou pou dir toultan nou badine, osi lontan ki badinaz la, nimero 1, pena okenn mansonz, li permisib. Osi lontan sa badinaz la pa pe fer lezot dimoun souriye pou ki denigre ou frer oubien ou ser, alhamdulillah, li korek. Me si mo pe fer enn joke, kouma nou dir lor Facebook ena oubien lor YouTube, bann pranks. Si mo pe fer bann pranks kot la, li pe denigre dimoun la, li pe abes dimoun la, li kondanab. E sirtou ki mo pe riye. Li kondanab sa sourir la. Donk, ninport ki kiksoz ki ou pe souriye, ki pena sa bann kriter ki nou finn dir la, ki pa haram, pa pe tir lavwa, ou pa pe kapav kontrol ou, ni ou pe denigre ou frer, alhamdulillah, li ankor korek. Me si ena sa bann lezot kiksoz ki nou finn mansione la, dan din Islam, li pa permisib. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou toultan res avek enn vizaz souriye, zis pou gagn rekonpans, parey kouma Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn toultan inplimant li dan so lavi, afin ki sa amenn lazwa, lagete e li sanz mood dimoun. E sa mwayin de sourir la, li rapros leker dimoun. E mem ki mo konn twa, to pa konn mwa, atraver enn sourir, sa amenn boukou dibien. E souriye, wi, me atansion, al souriye tro boukou avek opposite sex, ki sa li pou amenn ver fitna. Nou pa pe dir sannla. Ou souriye, ki li swa enn mizilman, ki li swa enn non-mizilman, souriye, li enn pratik Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa pou amenn dibien pou ou, ou pou gagn rekonpans, e kan ou pou al dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala, ou ti pou voudre, kouma Dokter Chokalingam dir, ki li dir? Ki li dir? Seki, hein? Si to kapav riye 20 fwa dan 1 er tan, fer li. Non, sa, nou dir, montre nou, nou gagn rekonpans. Li ki li pe dir? E li dir dan so bann explikasion, li dir, kan dimoun li strese, swa li manz boukou, swa li fime, swa li bat dan latet, sintetik, e sa fime, manz boukou, lezot bann kiksoz la, li amenn ver malad. Me si ou riye, li kas tou. Li dres twa drwat, li sanz to mood. Alor, fer li akoz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, san okenn dout, nou pou sorti gagnan lor dunya e, inshallah, dan axirat. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.